لدنا بك يا حبيب، أنت للخلق يا طبيب، اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا، لك الشفاعة. Artèna, ka'dinto macem-macemma orèng ngolatè parkara sè ènyolatè. Ri'-bâri'in bâdâ orèng ka'dinto nèngalè dâ' ka sèttong parkara èterrangngaghi ka'dinto nèngalè asareng Allah. Sè samangkèn, ومنهم من يشاهده فيه. Bân satengnga dâri arbabus zuhud, من يشاهده, dhinèng pasèra orèng, يشاهده, sè nèngalè yâ man otabâ wong, tiyang, bânnè tiang listrik, Gus. Tiyang jiyâ bhâsa Jhâbâ. Tiyang orèng, wong orèng. Sapa tiyang? Pokokna bunton tiyang ta' èbunto'è polè orèng. Mon èbunto'è listrik, lanjhâng. Amma fihi è dhâlem syai' وهو ظرف dhinèng syai' dzarfun panèka bendhâ. متسع sè jembhâr otabâ sè lowas, وهذا dhinèng panèka isyarah, تقريب panèka masemma' للأفهام marèng bânnya'-bânnya' paham. وإلا bân lamon ta' takrib, وإلا bân lamon ta' takrib. فهذا maka dhinèng panèka zuhud أمر panèka parkara لا يدرك sè ta' èkaonèngè yâ أمر إلا بالذوق angèng kalabân rassa otabâ parasaan kènè'. وما كان dhinèng bhârâng sè bâdâ yâ ma كذلك kadhi ka'dhissa' أمر تقصير copè' عنه dâri yâ ma. العبارة ponapa juru bhâsa? Bâdâ orèng nèngalè sesuatu. Setiap nèngalè sesuatu, parkara sè bâdâ è alam dhunnya ka'dinto, pas nèngalè kakobâsaan Allah è dhâlem bhârâng ka'dinto. Singkaddhâ nèngalè Allah nèka dhusah nèka. Bânnè dzat Allah lagi. Kan paham ta' kata bacaan. Artèna è dhâlem sesuatu nèngalè Allah. Bân lakar sanget pantes, sanget patot manabi orèng ka'dinto bisa nèngalè Allah è dhâlem sèttong parkara. Karna parkara ka'dinto ta' bhâkal nampa', parkara ka'dinto ta' bhâkal nyata, ta' bhâkal jelas mon ta' bâdâ Allah è dhâlem. Artèna memang setiap sesuatu panèka bâdâ Allah, fihi è dhâlem panèka bâdâ Allah. Coma orèng sè bisa nèngalè ka'dinto hanya orang-orang yang bersih hatinya. Orèng sè bisa nèngalè è dhâlem sèttong parkara ka'dinto bâdâ Allah, coma orèng-orèng sè bersè atèna, karna ka'dinto nèngalè ka Allah kalabân rassa. Ca'èpon ghi' bhuru bidzauq, angèng kalabân rassa, bukan pandangan mata. Kecuali orèng ka'dinto lakar ampon èsambhung sareng Allah, pandangan mata hati, cahayana èpakalowar ka ma'rifat, kadhâng manossa ka'dinto aromasa nèng Allah kalabân ma'rifat. Tapè ka'dinto kelas apa tèngghi? Kelas tèngghi, kelas bârâmpa kèya ka'dinto la rèpot. Memang ada kelas, tapè tadâ' nomer. Waduh, hebat kelas tèngghi. Tarèng, mon ajhâreng bânnè na'-kana' sakola, tadâ' kelas nèka. Ibarat lagi kuliahan ka'dissa' kan sobung kelas kuliahan, sè bâdâ ghun skripsi, sano, kan saka'dinto. Coma orèng sè bisa bersè atè. Orèng abersè'è atè ka'dinto para rabu harus berhubungan kalabân bersèna zahir juga. Karena setiap sesuatu akan berhubungan dengan yang zahir. Wudu ngangghuy aèng, toh, zahir, batin ngangghuy napa? Mon ènga' kaèng èsebbhut è dhâlem kètabna bânnya' Taqrib. Taqrib èsarè pas ènyamaè Fathul Qorib. Cara asasoccè sè bisa nyoccè'è, dâ' kaulâ bân panjhennengngan mon neng kètab Taqrib ka'dinto aèngnga bâdâ pètto macem. Bâdâ pètto. Ènga' sapanèka jhughân sè bisa nyoccè'è atè kaulâ bân panjhennengngan bâdâ pètto macem kèya. Dhâlem Taqrib, "Al-miyahul lati yajuzu tathiru biha sab'un." Nomer sèttong, ma'us sama, bâdâ pètto aèng sè bisa abersè'è, bisa nyoccè'è dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Nomer sèttong, ma'us sama, nomer sèttong aèng langngè'. Nèka nèka Taqrib, bikin nèka. Nomer dua, wa ma'ul bahri. Nomer dua, aèng tasè'. Wa ma'un nahri, aèng songay. Wa ma'ul bi'ri, bân aèng somor, bânnè songay polè. Songay du kalè, coba. Wa ma'ul aini, bân aèng, hah? Somor, la, somor. Ibu udah somor, pada somor ya. Somor. Wa ma'ul aini, aèng somor. Berarti somor ini ya. Berarti, Bu. Ain nahri, aèng songay. Nomer dua, pas aèng somor, aèng somor. Lah, kali ini nih, Ibu, somor itu mau bisa. Ya, dia, tapi ta' jawab, deh. Iya, jawab. Kita harus berani keliru, mak deh, berarti saya mantap. Mau tetep pakai, siapa sih nih? Wa ma'us salji, bân aèng ès. Aèng ès. Bisa kayak bahasa Sunda. Wa ma'ul bardi, bân aèng cellep. Di aèng ès, aèng cellep. Aèng cellep kan bisa juga aèng somor, aèng napa kan. Dhâddhi aèng pètto ka'dinto bisa nyucè. Ponapa hubunganna kalabân tasawuf? Mangkèn pertanyaan. Bâdâ fikih ka'dinto berhubungan ka tasawuf. Sadhâjâ parkara sè bâdâ è alam dhunnya berhubungan kalabân tasawuf. Nahwu bisa berhubungan tasawuf, mantik bisa berhubungan kalabân tasawuf, bahkan fikih nèka berhubungan kalabân tasawuf. Mangkana èdhâbuwâghi bân ulama, orèng mon ta' alèm fikih ta' ollè ngajhâr tasawuf, ta' bisa. Orèng sè ngajhâr fikih belum tentu alèm tasawuf. Tapè orèng sè alèm tasawuf mestè marè fikih. Mestè. Karena ta' ollè orèng ka'dinto ngajhâr tasawuf tanpa fikih. Dhâddhi mon ta' alèm syariat, ta' ollè ngajhâr hakikat. Bânnè ajhâr hakikat, kan bânnya' sala paham. Mon ta' parporna syariat, ta' ollè ajhâr hakikat. Budhu bilâ sè pasamporna. Nèka sè maksud sè ngajhâr, bânnè sè ajhâr. Sè maksud sè ngajhâr, bânnè sè ajhâr. Pas mangkèn èbâli, mon ta' samporna syariat, ta' ollè noro' thariqat, ta' ollè noro' hakikat. Sarè kè tapa. Dâri bun bârâ' bun tèmor ta' kèra mangghi dâri nèka. Tapè mon dalil mon ta' alèm syariat, ta' ollè ngajhâr hakikat, bâdâ. Bânnè ta' ollè ajhâr, ta' ollè ngajhâr. Padahal tentang aèng sè pètto ka'dinto para rabu. Aèng sè pètto ka'dinto èdhâbuwâghi sè maksud aèng sè pètto az-zikru nomer sèttong. Wal fikru nomer dua, pèkkèran. Wat tawaddu nomer tello', tawaddu, wal faqru nomer empa', andi' sèpat fakir. Wat taubatu nomer lèma', lebur atobât. Wal hubbu nomer ennem, cinta dâ' ka Allah. Wal ridha nomer pètto', ridha. Li'anna dzikra min sama'il qulub, saongghuna dzikir panèka dâri langngè'na atè. Mangkana Langngè' ghi' ghellâ' èdhâbuwâghi ma'us sama, aèng sè partama èbhârâttaghi ka dzikir, dhâbuna ulama, "Li'anna dzikra min sama'il qulub muqabilu lima'is sama'," panèka dhâddhi ghântè dhâri aèng. Jadi, kunci untuk membersihkan hati nèka partama kodhu dzikir ka Allah. Samè kalabân manossa ka'dinto, partama lakar kodhu bâdâ aèng langngè'. Apa ta' bisa, Kè, mon aèng ta' ota', jân-ojân nèng mon ngaghâ aèng langngè'. Mon tadâ' aèng dhâri langngè', ta' kèra tombu sè dhâri bhumè, Pak. Jhâ' la kerrèng karonthogan, mutèyaghi 2 taon pas ta' ojhân, kor kètab ka somor matè kabbhi. Maka pertama, sè bisa, sè palèng rajâ faèdana kan aèng langngè'. Bisa maodi' padi, bisa maodi' jhâghung, bisa maodi' enta mennang sadhâjâ ghedhâng bân cem-macemma. Enga' panèka dzikir bisa maodi' atè. Kalabân dzikir atè pas bisa maèlang sèpat riya, sèpat dengki, sèpat takabbur. Kalabân dzikir manossa ka'dinto bisa cellep atèna. Kalabân dzikir manossa ka'dinto bisa jembhâr bhunga. Padâ bân dâtengnga aèng dhâri langngè' bhungana. Ya Allah, abit ta' ojhân, abit nèmor dâteng ojhân bhunga. Enga' panèka jhughân atè sè salalu èsèram kalabân dzikir, maka atè ka'dinto bhâkal bhunga, tarètan. Senneng atè ka'dinto, karna ampon èsèram kalabân dzikir. Moghâ-moghâ atè kaulâ bân panjhennengngan satèya ghulina èsèram kalabân dzikir dhâri Allah. Amin. Allahumma. Amin. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula. Ya Allah, ya Muhammad, ya Bakri Siddiq. Ya Umar, Utsman, Ali, Sayyidah Fatimah binti Rasul. Di nomor sèttong nèka ma'us sama. Aèng sè tombu sè ghâgghâr dhâri langngè', tojjhuwânna sobung laèn kaangghuy maodi' men-tamennan sè bâdâ è alam dhunnya. Enga' panèka jhughân dzikir, kan ad-dunya misra'ah. Dhunnya ka'dinto tempat men-tamenna akhèrat. Kalabân taghâgghârâ aèng sè dhâri langngè' otabâ dzikir sè bâdâ è attas ngè'-langngè'na atè, maka atè nèka bhâkal tombu parkara-parkara sè bisa masenneng dâ' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Amin. Nomor sèttong, ma'us sama. Sè nomor duwâ', ma'ul bahri. Ponapa ma'ul bahri? Wal fikru muqabilun lima'il bahri. Dhâddhi, pèkkèran ka'dinto dhâddhi ghântè lima'il bahri kaangghuy aèng tasè'. Wa huwa haqiqatul ma'rifah, wa huwa dhinèng pèkkèran ka'dinto hakèkatta ma'rifat billah. Wa huwa haqiqatul ma'rifati billahi, èngghi panèka hakèkatta ma'rifat ka Allah. Akadhi sebbhut è dhâlem hadis, "Tafakkaru sa'atin khairu min ibadati sittina sanatan. Berpikir sesaat ka'dinto lebbi bhâghus min ibadati sittina sanatan, dâri ibadah 60 taon. Pikkir ka'dinto hakèkatta ma'rifat dâ' ka Allah. Ka orèng sè ta' andi' pèkkèran, orèng sè ta' andi' pèkkèran berarti ta' kèra ma'rifat. Tapè pèkkèran sè dâ' remma, pèkkèran dâ' remma sè abâ' paraddhuwâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ka'dinto hakèkatta ma'rifat. Dan pikiran yang cocok kalabân hokom syariat, hokom thariqah, bân hokom hakikat. Bânnè pèkkèran bân-sarobân. Mon ghun mèkkèr pas langsung ibadah padâna 60 taon, iyâ, cora' cè' ghâmpang ghânjhârân mon enga' ka panèka. Ah, cora' cè' ghâmpang. Tafakkaru sa'atin khairu min ibadati sittina sanatan. Berpikir sesaat, dâ' sesaat ka'dinto bânnè sajjhâm, ta'? Bisa sesaat ka'dinto samennit, sesaat jhughân bisa samennit. Atabâ sadetik mèkkèr, "Ya Allah, abdhina ina, Ghustè, dâ' remma abdhina sè teppa' ibadah dâ' ajunan kan abdhi lopot." Lha, pikiran seperti itu sè ollè ghânjhârân padâna ibadah 60 taon. Mon ghun mèkkèr, "Ya Allah, napa lagghu' abdhina sè dhâddhiyâ bâlânjhâ?" Ta' maso' ka panèka, tarètan. Ta' maso'. "Ya Allah, lagghu' abdhina entar jhâlânan, Ghustè. Dâ' ka kamma, anèka lè bâdâ kamma." Ya, ta' maso'. Artèna pikiran yang cocok kalabân hokom syariat bân hokom thariqah. Padâna orèng abherse ghellâ' ngangghuy aèng bân aèng tasè', sè bisa bersè ka'dinto kodhu dhâghina èpabersè kalabân aèng, tapè bâdhina jhughân èpabersè kalabân dzikir bân pèkkèran dâ' ka Allah Subhanahu. Anapa ma' kadâ' èsebbhut ma'us sama' kadâ', aèng ma' pas bânnè tasè' kadâ', jhâ' orèng sè paddhâng aèng tasè' sè lèbâr? Karna mon aèng tasè' malolo ghun bisa èghâbây sasoccè, tapè ta' bisa èngènom, tarètan. Mon aèng tasè' kan bisa bân-sabâb. Ditapa bâdâ aèng tasè', atapa bâdâ aèng dâri aèng langngè', maka aèng tasè' korang berfungsi jhughân. Korang berfungsi. Mèla ka'dinto èsebbhut kadâ' pertama zikir. Az-zikru pertama sè èsebbhut zikir bânnè pèkkèran, karna orèng sè adzikir masèttong ka Pangèran, pèkkèranna nèka bhâkal dipengaruhi oleh zikiran sè èpèkkèr urusan aghâma dâ' ka Allah. Manabi atè ta' èpadzikir kadâ', pèkkèran nèka calaka nèka kadâ'. Èpangaruhi dâ' sabârâng. Èpangaruhi hawa nafsu dhunnya. Oh, pon ko' kodhu soghi. Kadhâng ta' tao dâri terro soghi, ta' tao jhâ' dhin tarètan, ta' tao jhâ' dhin sapèra, pas kabbhi. Sè pentèng soghi. Mangkana pèkkèran ta' èsebbhut kadâ' nèng ka'dinto èsebbhut dzikiran sè èsebbhut kadâ', ma'lè orèng adzikir kadâ' ka Allah, karna orèng sè adzikir atèna bhâkal jembhâr, bilâ atè jembhâr, insyaallah pèkkèranna bhâkal loros dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pèkkèran sè loros, pèkkèran sè soccè, pèkkèran sè masèttong ka Pangèran sè maso' dâ' ka hadis, "Tafakkaru sa'atin khairu min ibadati sittina sanatan." Iyâ jârèya sè ibadah tafakkur sasaat padâna ibadah 60 taon, pèkkèran sè loros ka Allah. Akadhi pèkkèran Imam Syafi'i, dâri mèkkèr hokom, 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 hokom. Bilâ bân sampèyan jhâ' la tao samèkkèr mon hokom. Mon mèkkèr hokom bânnya'an san budhu mon ta' apa. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan pon bânnè mujtahid, ghun ro'-noro'. La cokop pèkkèr dâ' remma abâ' sè teppa' ibadah ka. Oh, mon pamèkkèr bab ibadah dâ' remma sè abâlânjhâ dâ' kèyaè. Bâlânjhâ nèka urusan lako. Mon lako ta' osa kapèkkèr, sè pentèng sampèyan alako. Empon. Pentèng berusaha. Mon sampèyan pas bânnya' sè lako pèkkèranna, kabânnya'an nèka mon sukses nèka kabânnya'an, kabânnya'an nèka pas tadâ' koma coma karato kerrèng, tadâ' kumat coma engko' orèng sè nèka. Mon ta' sukses, stres itu. Anapa? Karna pèkkèran ta' èsè dzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ lebur mèkkèr, terutama lebur adzikir, pas lebur mèkkèr dâ' ka Allah Subhanahu. Amin, Allahumma. Ngarep, ngarep. Nomer sèttong, aèng sè bisa nyocè'è dâ' bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan, ma'us sama, aèng. Nomer duwâ', ma'ul bahri, aèng tasè'. Nomer tello', ma'un nahri. Ponapa ma'un nahri? At-tawaddu'u muqabilun lima'in nahri. Tawaddu' panèka dhâddhi ghântè dhâri aèng songay. Ma' tawaddu' èbhârâttaghi ka aèng songay. Karna songay ka'dinto mon rajâ napa bhâi ènyanjhul. Parkara kotor ènyanjhul, parkara nèka ènyanjhul, bâdâ dhuli bisa bersè mon ècapo' songay. Èlanjhung. Enga' panèka jhughân, orèng sè tawaddu' bisa mabersè atè, karna orèng sè tawaddu' bhâkal èlang sèpat riya, sèpat dengki, sèpat sombong, sèpat takabbur, sèpat ojub kalowar kabbhi dhâri atè ghârâ-ghârâ tawaddu'. Maka tawaddu' ka'dinto orèng sè tawaddu' bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah, orèng sè sombong bhâkal èpaghâgghâr dârâjhâddhâ sareng Allah. La tawaddu' ka'dinto para rabu, ka'dinto abâ' walaupun andi' èlmo alèm akadhi ponapa, ta' aromasa lebbi alèm ètèmbhâng orèng laèn. Bahkan palebur ka orèng ka'dinto musawara, ta' ka abâ' onèng. Atanya ka orèng ta' napa. Tadâ' jhubâ'na orèng atanya, tadâ' kalèrona orèng atanya. Imam Malik kadhâng ka santrèna, Imam Syafi'i nèka atanya. Syafi'i dâ' remma mon dâ' iyâ. Napa Imam Malik ta' onèng? Alèm Imam Malik. Napa Imam Malik ta' tao? Bu, pènter ghânèka ta' tao. Bânnè ta' tao, pènter. Anapa ma' atanya ka Imam Syafi'i? Karna Imam Malik andi' sèpat tawaddu'. Dâ' remma Syafi'i mon dâ' iyâ. Oh, saka'dinto, Kèyaè, saka'dinto. Oh, iyâ, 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 iyâ. Narèma. Mangkèn malarat ngapa nè? Alèm sakonè' mate kèra tanya. Tanya lagi orèng malolo pocol nè. Malarat. Yè, kakè malarat. Ngajhi ghândhu malem narowa. Wah, matowa, wah. Anèka sè bahaya. Lakar panyakèt orèng andi' èlmo nèka, tarètan. Panyakèt orèng andi' èlmo, lebur malaè orèng kèng ta' endâ' èbâdâi. Nèka panyakèt orèng andi' èlmo nèka. Mon sè budhu, iyâ sarat bân jârèya, jhâ' cengkalan jârèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, mon sè cengkal nèka, bânnè ghuna ta' ka sè alèm, apa kala mon sè cengkal. Maka Imam Syafi'i adhâbu, "Ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu, wa la jadaltu jahilan illa ghalabani." Ini kitab Mafahim nih. Kitab Mafahim yajibu an tusahhaha. Imam Syafi'i adhâbu, "Ma jadaltu aliman illa ghalabtuhu." Engko' mon adebat bân rèng alèm, mennang malolo engko'. Mon adebat bân rèng budhu, engko' rè pas kala. Ètanya'aghi Imam Syafi'i sareng morèd, "Ma' bisa kala ka'dinto?" "Iyâ, kala cengkal jârèya." Apa polè kadhung cengkal? Apa kadhung cengkal kadhâng parkara sè ta' patot ètanya'aghi, tanya'aghi. Iyâ kan kaulâ pernah pidato dhimèn. Kaulâ nerrangngaghi bab mayyit nèka èpopo nèka kaulâ kobhur. Pas ngoca', can kaulâ nèbâto apidato. Orèng panèka manabi matè, ta' sempat atobhât, abhâkta dhusa rajâ, maka dâpa' ka dâlem kobhur kaulâ ètèng-bhentengngaghi bân malaèkat can kaulâ. Èdhulu jenggot. Abit-abit bâdâ rèng atanya, mangkèn kèya. Bhângghunna mon rèng ta' atobhât nèka pas èpopo bân malaèkat. Abâghi ongghuwân, can. Mangkèn kèya. Ma' bisa tao ajunan. Apa maksudnya? Èngkè. Ajunan onèng dhibi' jhâ' malaèkat èpopo. Aghi bhunten. Bâ' onèng sèra mon ta' tao èko. Jhâ' onèng dâri kètab. Ta' ghi' ngoca' ka kaulâ. Berarti ca'an nèka. Iyâ, mon ca'an kèya pola jhâ' padâ pa' mon ghun ca'an nèko. Lah, wah, rèpot mon kan. Ah, rèpot bisa jengkal-jengkal. Rèpot neng-nengnga. Mangkana tarkul jawabi alal jahili jawabun. Atinggal jawab dâ' ka orèng bhudhu nèka jawabanna. Dhâddhi mon bâdâ orèng bhudhu adâpa' torot jhâ' anu lagi dingngaghi ongghu ya ghellâ' sanèka. Torot. Torot. Tarkul jawabi alal jahili jawabun. Dhâddhi, mon bâdâ orèng bhudhu adâpa' torot, mangkana kadhâng bâdâ nèka iyâ tèka ghulâ. Mon anu nèka anu kèya neng-neng ghulâ torot. Penting la ta' akemmè lebbâr jhâ' ghulâ. Mon akemmè lebbâr arè-marè hebat. Èbâghi jeddhing ta' pandi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, nomer tello', tawaddu' nèka aghântè dâ' ka lima'in nahri, dâ' ka aèng songay. Aèng songay bibas bersè, mon aèng songay, waduh, bersè. Pajhât kadhâng, mon aèng songay sè ta' jhâlân, kan ta' jhân-bâjhân, sè bahas bânnè sè ta' jhâlân nèka, aèng sè rajâ. Berarti mon ta' jhâlân, berarti ta' tawaddu' jârèya. Bâdâ kaya aèng kodhek-ledhekan pas lèmbung, pas bocor, ya. Aro berarti ta' tawaddu. Padâna orèng jârèya tuh mawaddu, kèng ta' tawaddu. Berarti jârèya ghun ngocol sombongan. Ta' bisa bersè atè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sè nomer empa', ma'ul bi'ri. Aèng somor. Mau aèng somor nèka muqabilun lima'il bi'ri. Ka'dinto wal faqru muqabilun lima'il bi'ri. Fakir ka'dinto, sèpat fakir ghântèna dâri aèng somor. Aèng somor. Ghântè dâri aèng somor. Ma' bisa èbhârâ'aghi dâ' ka aèng somor. Aèng somor ka'dinto neng-enneng, tarètan. Ta' jhâlâna, ngètèk è bâbâ, è lontang. Ta' ètemmo jhâ' dâ' remma. Tapè bilâ èpondhut aèngnga seggher, bisa mabersè, bisa mabersè bhâdhân, bisa matana nasè', bân cem-macem. Enga' nèka orèng fakir neng-enneng nondhu'. Ijâ rèng bânnè sè maksod fakir è ka'dinto bânnè ta' andi' dhunnya, ghi. Ta' andi' dhunnya, bânnè ta' andi' dhunnya. Sè maksod fakir mongghu ulama hakikat, bânnè orèng sè ta' andi' dhunnya, sè tadâ' sè èdhâ'âr, bânnè ghânèka. Sè maksod fakir, walaupun abâ' andi' mobil 10 ana' Avanza, Innova 10, mobil romana tingkat, tapè atèna ka'dinto ta' èssè dhunnya, ghun èssè Allah, nèka sè maksod fakir ka'dinto. Artèna bâ' nèka ngoca' mon dhunnya bânnè dhin dhibi', tapè dhin Allah. Dhin Allah dhunnya nèka. Nèka fakir. Mon ghun tadâ' sè èdhâ'âr, tadâ' sè èkabelli roko', tadâ' sè ènyangghu, ya tapè abâ' sombong, engko' tèka ta' andi', ta' andi' jhuko' orèng. Alè nèka nyaman sombong, ta' maso' fakir nèka. Nèka nyaman fakir majazi nyaman. Kir-fakiran, wah. Sè maksod ka'dinto fakir sè hakikat. Aromasa abâ' ina, aromasa abâ' apes, sè molja angèng Allah, sè agung angèng Allah, aromasa abâ' ta' andi', sè andi' angèng Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan ghi' aromasa dhunnyana nèka dhin dhibi', pèssèna dhin dhibi', berarti tadâ' sèpat fakir è nyatè kaulâ bân panjhennengngan. Nèka hakikatta, tarètan. Mon syariat, ta' bâ' syariat kaulâ mangkèn. Mon syariat sè nyama fakir, sè wajib èparèngè zakat. Lo fakir. Kaulâ ta' bâs ka'dinto, hakikatta ka'dinto. Dhâddhi sè anyama orèng fakir, abâ' walaupun soghi, ta' aromasa andi' dhunnya, karna dhunnya ka'dinto angèng ghâdhuwânna Allah. Lah, kèng manossa ta' bisa fakir mon ta' adzikir kadhâng. Bilâ orèng lebur adzikir, maka bhâkal dâteng nyamana sèpat tawaddu'. Bilâ ampon tawaddu', maka pas dâteng sèpat nomor tello'. Bilâ ampon lebur adzikir, pas tawaddu' sèpat fakir, maka dâteng aèng sè nomer empa', èngghi ka'dinto ènyamaè ma'ul napa? Ma'ul bardi. Nomor empa'. Tawaddu', fakur. Ngghi. Nomor sèttong, dzikir nèka aèng langngè'. Nomor dua, pèkkèran aèng tasè'. Nomor tello', tawaddu' aèng songay. Nomor empa', fakir ènyamaè aèng. Nomor empa'. Sè nomor lèma', tobat, wa hiya ma'ul bardi. Ma'ul, nomor lèma' nèka, ghi. Nomor lèma', ma'ul bardi, artèna aèng cellep. Sè cellep. Lè orèng sè ampon andi' sèpat alebur adzikir, ampon tawaddu', marè tawaddu' pas andi' sèpat fakir, maka bhâkal cellep bhâdhân kalabân lebur atobhât dâ' ka Allah. Atobhât dâ' ka Allah. Bilâ ampon atobhât dâ' ka Allah, maka manossa ka'dinto bhâkal semma' dâri ajunanèpon Allah. Kèng orèng ka'dinto ta' lebur atobhât salama atèna ta' tawaddu'. Bân orèng ka'dinto ta' kèra lebur atobhât salama atèna ta' andi' sèpat fakir. Bâh, orèng sè lebur ibadah kassa' ghâddhâng pong-sompong kèya, kan ta' belum tentu atobhât. Orèng asolat belum tentu atobhât, karna kèng memenuhi kewajiban ka'dissa'. Sè anyama atobhât ka'dinto, èngghi ka'dinto, orèng sè atobhât kasta dâri sadhâjâ kalakowan jhubâ' sè ampon talèbât, bân bhâkal ngobâ dâ' kalakowan bhâghus. Dâ' budi nèka atobhât. Bân ta' niyat abâliyâ polè, ta' niyat ngalakona jhubâ' polè. Artèna taubatan nasuha, tobhât sè ghu-ongghu. Bânnè tobhât dhân cabbhi lètè'. Laèn mon cabbhi lètè', orèng atobhât cabbhi lètè', adhâ'âr mangkèn beddhus kojhu atara pasal beddhus la. Kok mon ngarè sengka ta' ngakar polè kok kacabbhi. Nèka tobhât cabbhi, ya. Tapè kalakowanna ta' nemmo cabbhi, posang, kok. Ta' nyaman, kok, ta' akan nyabbhi, jâ. Lah, nèka nyaman tobhât cabbhi nèka. Tobhât sambel goreng, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, maulain, ghi. Lampes. Nèka ta' apal, ghi, pikir. Wal hubbu muqabilun, nyoba kan itu, tabalik. Wal hubbu muqabilun lima'il ain. Nomor lèma'. Ghellâ' neng nomor empa' KPK itu nyoba. Wal hubbu muqabilun lima'il ain wa hiya ainul basirah. Sè maksud ma'ul ain, aèng sombher ka'dinto, para rabu, ghântè dâri cinta dâ' ka Allah. Wal hubbu muqabilun lima'il ain, cinta nèka mènangka kaghântèn dâri aèng sombher. Wa hiya ainul basirah. Cinta nèka pandangan mata hati, karena cinta lakar tombu sè dâri atè. Cinta yang sejati adalah cinta yang keluar dari hati. Mon keluar dari lesan, nyaman cinta karet. Laguna ro, "Cinta-cinta karet," coba. Sana sini lengket aja, ro. Jare tadi guru bilang begini. Cinta karet, ro. Ya, cinta sè songghun sè keluar dari atè. Kèng atè can ghellâ' ta' bhâkal cinta dâ' ka Allah, lamon atè ka'dinto ta' lebur adzikir dâ' ka Allah. Maka nèka aèng sè pètto' ka'dinto bân kodhu ènyangghuy dâ' ghulâ bân panjhennengngan. Oh, kok bisa, ya? Kala'aghân sèttong ghâllu, kala'aghân sèttong. Dhâddhi, mon bâdâ bherrâs 7 kintal, jhâ' papèkol sakalèyan, kèng nyarè potong dhibi', jhâ'. Mon karo bherrâs 7 kintal, ya ta' kowat sèttong, saparo ghâllu, saparo. Saarè ka kèyaè ta' bisa adzikir, ya kala' saparo, kala' satengnga arè. Ta' bisa, atè kadhâng kaloppaè, ya kala' saparapat arè. Ta' bisa, kala' sajjhâm. Dhâddhi sajjhâm enga' Allah, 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 ènyatè. Ta' bisa, Kè, sè pentèng tiap ngakan, maca bismillah. Ta' bisa, Kèyaè. Wallah, lamon ngajhi, usah tahlilin, Kèyaè. Usah tahlilin. Ghun ngakan, kan, ta' bisa maca bismillah. Dhâddhi, hokom nèka ta' ruwet, sebenarnya. Allah ta' maruwet. Mon sampèyan la saarè ta' bisa enga' ka Pangèran, atèna, iyâ satengnga arè. Ta' bisa. Iyâ, korangè polè. Kèng mon pas satèya adhâ'âr ta' enga' ka Pangèran, nèka palang. Palang. Nèka maso' likulli syai'in falang. Setiap sesuatu pasti penyakit palang kabbhi nèka. Kèng sè lebbi bhâghus ka'dinto, tarètan, atè ka'dinto salalu enga' dâ' ka Allah walaupun sambi alako. Tapè kadhâng bâdâ ngoca', "Mon orèng alako ta' kèra bisa enga' ka Allah." Nèka kan padâ-padâ dhibi'. Mon sampèyan ta' bisa è bâkto alako enga' ka Allah, è bâkto alako sampèyan ta' bisa enga' ka Allah, jhâ' anggep orèng laèn ta' bisa kèya. Nèka kakalèrowan manossa. Kan bânnya' manossa ka'dinto nyala'aghi orèng laèn karna nyokor ka abâ'na dhibi'. Adu, mon ajhâlân nga' rowa, adu, mon ajhâlân dâ' karèna apa? Ma' bisa engko' dhibi' pola lari la budhu. Mon ngokor orèng, sampèyan okor kalabân kabhâghusânna sampèyan. Tapè mon sampèyan ngokor abâ', okor kalabân jhubâ'na orèng laèn. Dâ' remma carana, tonjhâ' mon orèng lè budi bâdâ'ân, okor dâ' remma tènga bâ' lè budi bâdâ. Mon ngokor abâ' dhu okorè jhubâ', tapè ghi' jhubâ'na orèng kalèro. Dâ' remma ghi' jhubâ'na engko' ètèmbhâng orèng, pagghun okor sanèka. Pa' aromasa abâ' ka'dinto lebbi jhubâ' bân orèng laèn, pa' aromasa orèng laèn lebbi teppa' ka abâ' ètèmbhâng abâ', sehingga abâ' ka'dinto bisa, akhèrra abâ' ka'dinto ngokor ka abâ', bisa alatè abâ', bisa maènga'. Jhâ' okor ka jhâ' bân ka jhubâ', tuh, mon ajhâlân dâ' emma dhu karèna apa, aghâjâ ro kana. Ma' tao iyâ polana ko' dhibi' dâri kabudhu. Mangkana orèng nè jhâ' okor kalabân abâ'na dhibi', orèng ta' kèra padâ. Ma' polè orèng, rèng towa ka bân ana', ana' bân rèng towa, lakè bân binè, binè bân lakè, ta' kèra padâ, tarètan. Ta' kèra padâ, jhâ' pas okor. Mon pas nyokor ka abâ' dhibi' jhubâ'na orèng, ta' kèra nemmo orèng bhender sampèyan. Iyâ, mon orèng bhender pas sala kabbhi, bâ, orèng kabbhi. Tadi ka bapa'na. Dhâddhi, mon sampèyan pabhâghus prasangka sampèyan dâ' orèng laèn, nèka terutama. Tandhâna orèng sè lebur adzikir ka Allah, bhâghus prasangka ka orèng laèn. Duh, mon la bhâghus. Cocok. Ibadah dâ' iyâ. Idâ' iyâ. Masa iyâ ko' tao dhibi'? Tèka ta' tao jurusan bhâghus. Ta' napa. Jhâ' rèng-orèng nyaksè'è bhâghus ka'dinto para rabu. Nyaksè'è bhâghus walaupun abâ' ta' tao ghun can-kaca'an, ka'dinto bhâghus nyaksè'è rèng bhâghus. Sè palang nèka ta' tao nyaksè'è jhubâ' orèng lè nèka palèng parah. Naudzubillah. Maka jhâ' ghun kaulâ ngoca'aghi lebbi bhâghus manossa kalèro ngormatè orèng laèn ètèmbhâng kalèro ngoca'è orèng. Mon abâ' ampon ngormat, ternyata cè' hormat sè teppa' pas lepa' ka sè budhu, iyâ ta' masalah. Kaulâ bân panjhennengngan ta' nè' tangghungan. Sè palang nèka tako' kaulâ kadhung ngoca'è orèng, jhâ' mon orèng ta' ghuna, ternyata orèng bhâghus, dâ' remma sè mènta sapora. Jhâ' rèng manossa nèka ètalè kalabân gengsi. Wuh, malarat. Polè nga' kaulâ bisa mangkè pas mènta sapora ka Rudi, wuh, malarat. Malarat. Engko' kèyaè pas mènta, engko' rè ghuru mènta sapora ka Rudi, todus. Nah, dhâddhi ka bahaya. Bahaya. Kèng coma manossa sè bhâghus, jhâ' ngabâs polana abâ'na tèngghi dârâjhâddhâ, bângal mènta sapora lamon abâ' kalèro. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sèpat ka'dinto ropana zikir, tawaddu, fakir, sareng taubat maso' dâ' atè kaulâ bân panjhennengngan, karna empa' bilâ maso' bhâkal tombu rasa cinta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ka'dinto nyamana ainul basirah, wal hubbu muqabilun lima'il aini, wa hiya ainul basirah, pandangan mata hati. Orèng sè bisa nèngalè dâ' parkara ca'èpon ghellâ', nèngalè dâ' sèttong parkara bahwa parkara ka'dinto bâdâ Allah. Nèngalè sèttong parkara bahwa parkara è dâlem parkara ka'dinto bâdâ kakobâsaan Allah, ka'dinto karna ènyatè kaulâ bân panjhennengngan tombu rasa cinta dâ' ka Allah Subhanahu. wa Ta'ala. Moghâ-moghâ atè atamba rasa cinta. Allah, Allah, Allah khaliquna, Allahu malikuna, Allahu raziquna, Allahu hadina. Amin. Allahumma. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ini sangat penting, Pak. Mangkana dzikir cè' pentingnga, aèng langngè' sè jhâ' pon ghellâ', abâli polè kadâ', karna dzikir aèng langngè' ka'dinto bisa madâteng cahaya dâ' atè kaulâ bân panjhennengngan. Fadzikru min sama'il qalbi mujibun liwujudil anwari wa huwa musyahidun li ahlihi. Dzikir min sama'il qalbi. Dzikir dâri ngè'-langngè'na atè ka'dinto. Fadzikru min sama'il qalbi. Dzikir dâri ngè'-langngè'na atè mujibun liwujudil anwar. Panèka amestèyaghi kaangghuy bâdâna anwar, ngaollè anwar cahaya. Wa huwa musyahidun li ahlihi, bân bisa matèra', bisa manèngalè dâ' ka orèng sè andi' cahaya ka'dinto. Dhâddhi, mon atè terro bersè, atè terro mangkèn abâli polè kadâ' saos, pa istiqomah nomer sèttong angghuy kadâ'. Ma'us sama, aèng langngè', artèna aèng sè ghâggâr dâri ngè'-langngè'en atè. Min sama'il qalbi. Mon sacara zahir aèng langngè', tapè sacara batin ènyamaè dzikir. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan lebur adzikir dâ' ka Allah. Amin, ya Allah. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhiyâ orèng sè patafakkur dâ' ka Allah. Amin. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâ orèng sè tawadhu dâ' ka Allah. Amin. Moghâ-moghâ sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhiyâ orèng sè fakir dâ' ka Allah. Amin. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan èpadhâddhiyâ orèng sè ahli atobhât dâ' ka Allah. Amin. Moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpadhâddhiyâ orèng sè cinta dâ' ka Allah. Amin. Moghâ-moghâ sadhâjâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè ridha dâ' ka Allah, tor èridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto bisaos pamaosan kètab Syarhil Hikam ka'dinto. Sè sakajâ ka'dinto mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah tor abarokaè, dhâddhi èlmo sè manfaat tor amanfaatè fid din wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Dhâddhi, ma'un nèka ta' marè. Moghâ-moghâ Jumat dâteng bân kaulâ terrosa bisa nerrangaghi terrosa. Tako' kala aghel satogel dhâggi'. Moghâ-moghâ. He, kamma dhâggi' bisa ta' èbâca Jumat dâteng. Terrosaghi ghânèka. Aèng sè pètto', aèng sè pètto', nèng ka'dinto al-miyahul lati yajuzu tathiru biha sab'un, nomer sèttong ma'us sama, wa ma'ul bahri, wa ma'un nahri, wa ma'ul bi'ri, wa ma'ul ain, wa ma'us salji, wa ma'ul bardi. Aèng pètto' ka'dinto, moghâ-moghâ kaulâ bân panjhennengngan bânnè ghun bisa asosoccè kalabân aèng sè dhahir sè pètto', tapè bisa asosoccè kalabân aèng batin sè pètto'. Amin, Allahumma. Amin. Maka setiap sesuatu nèka pastè dhahiran wa batinan. Aèng dhahir, aèng batin. Wudu dhahir, wudu batin. Salat dhahir, salat batin. Kèng-kènga'in, batin malolo ta' ngangghuy dhahir ta' ghuna. Mon ta' parcajâ sampèyan ngangghuy ma'ul aèng batin malolo, adzikir malolo kèng jhâ' mandi. Ngontèyaghi tello arè bhâi, insyaallah, ma' polè orèng binèna ngallè. Iyâ, napa kana batin malolo sè nyangghuy, ta' bisa. Mon sampèyan terro soccèya, kodhu ngangghuy aèng dhahir, jhughân aèng, kodhu mandi aèng sombher, aèng songay, atabâ aèng somor, atabâ aèng tasè'. Ghi sabhâligghâ, tarètan. Mandi aèng somor, awudu abersè dâri aèng somor, tapè atèna ta' èpamandi dâri aèng batin, maka atè kaulâ bân panjhennengngan jhughân ta' kèra soccè. Bilâ atè ta' soccè, ta' kèra nemmo bhendherra orèng laèn. Abâ' bhendher orèng laèn sala kabbhi. Na'udzubillah. Sabhâdhânna bâdâ solat, solat dhahir, solat batin. Kèng-kènga'è solat dhahir malolo ta' batin ta' samporna. Kèng batin malolo ta' solat dhahir ta' ètarèma. Nah, jhâ' ro-toro, bâdâ penting bhâi hakèkatta sholat dhaim, masettong ka Pangèran, batinna sholat, tapè dhâhirra ta' sholat, ta' ètarèma sareng Allah. Na'udzubillah. Saka'dinto pamator mandhâr dhâddhi barokah. Mon ta' paham bisa atanya polè, moy-tamoyan. Jhâ' tanya samangkèn, mangkèn dhâddhi polè. Tanya bilâ-bilâ nyabis. Enten kaulâ ta' bhuto cabisna sampèyan. Penting nyabis mungkin, tapè kèya ajunan pidato, jhâ' mon nyabis, soro nyambi roko'. Kassa' ghun pidato, mon ta' pidato, ta' osa nyambi roko', ta' napa. Aghâjâ' nèka, aghâjâ'. Tajuhan. Aghâjâ'. Ongghuwân. Mandhâr dhâddhiyâ sadhâjâ keluarga bânnya' potona. Amin. Sadhâjâ sè hadir, jhughân sè melalui RPU Berlian Indah Pamekasan, jhughân sè melalui lèbât sadhâjâ sè mèrengngaghi tanpa terkecuali sadhâjâ mandhâr èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin. Dhâka hajat dhunnya akhèrat. Amin. Sè molja dhunnya akhèrat. Amin. Soghi dhunnya akhèrat. Amin. Mandhâr sadhâjâ padâ Mekkah Madinah. Amin. Bân sadhâjâ èpasalamet dhunnya akhèrat. Amin. Na' poto dhâddhi na' poto soleh soleha. Amin. Andi' èlmo sè barokah toro' barokah. Amin. Andi' èlmo sè manfaat toro' manfaat fid din wad dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.